Pasian lim le mel sun ihih manin ah hong nawhsuk zetzet pian ning in ah, Pasian lim le mel sun i hih teh Pasian i sut nadinga ka deih thu nga tom thei ten gen ning. Nambat khatna, Pasian itna Pasian hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah ei le ei ki-it in itna khahkhia ding hi hang. Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah Johan a lian 13, a neu 35 bang na ci hiam cih leh, note khat le khat na ki-it uh leh ka nungzuite na hih lam uh mite in hong thei ding hi ci hi ve. Note in hun na zat uh leh, la na sak uh leh, gospel na pai uh leh ci lo, khat le khat na ki-it uh leh tun Pasian tel, Pasian tate hi hang ci khin hi hang Zomite. Pasian tate i hih leh i sep ding bang, khat le khat ki-it ding. Ki-itna thu nih om. Nambat khatna ah mawh kimaisak ding. Mawh kimaisak ding hi hang. Topa Jesu in Mate lian 18 ah mawh maisakna thu khat na gen ahi ve. Mi khat in ah talent 10,000 ba in ah a pu kiangah thum le pu in maisak. Ahi zong tua kimaisak pa tungah mi khat in ah denari 100 bekbek ba in ah, tua pen aman maisak lo in ah, tua pa pen satgawp in thong sungah khum ci, gawlmek ci lai. Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah talent 10,000 i cih pen nisimin sum thalawh ngekngek leng kum awn nga bang, nipi ni zong tawlnga lo, kum awn nga bang i thalawh ciangah kingah pan ding hi ci ve, tua hun lai a talent 10,000 pen. Denari 100 i cih pen kha thum ak. Tua in ah ei le ei kikal a i kileiba pen kha thum tawh loh zawh ding. Pasian tungah i leiba pen kum awn nga nasep tawh loh zawh loh lai ding. Pasian in ei a tua hong maisak, en bang hang kha thum maisak lo ding? Tua ahih man sanggam u le naute, tuni a kipanin ah mi kuamah mawh maisak loh peuhmah na neih loh ding, tua pen lungsim siangtho in ei a ding nuam hi. Muhdah le huat zong nei dah un. Mi pawlkhat ten hua pa bel ka muhdah, hua nu bel a paidan ngaingai zong muhdah ing ci pong mawk e. Ka muhdah nam hi. Muhdah khawng a nam a beh khawng a koih. Kuamah muhdah a nawn lo ding maw? Mawh kimaisak ding. Nang a hi zenzen, nang muhdah khuan zong nei kei ve tawh, Pasian a hi ve mah maw? Tua ciangin ah mi muhdah kei leng ei i lungsim nuam e. Khat veivei en mi muhdah lo mahmah in ei i lungsim na heheh kei in i muhdahte na thei kha beek lo. Ei kisum hi le lai ve. Pasian hehpihna tawh tunin no mai le Pasian mah ka gen ngam. Leitung mi kuaman zong pakta kimkhol kenteh. Kuaman zong hong panpih kimkhol kenteh. Ahi zong kei lampang pan mi ka muhdah ka cih ding ka neih loh pen Pasian tungah ka lungdam hi. Mawhna ka maisak zawh loh cih bang mi nei lo ding. Tua lungsim tawh nungta leng ei a ding nuam lua hi mai e. Mi khempeuh tawh kithutuak peuhmah keng, ka ngaihsut zia a tuam, midangte ngaihsut zia zong a tuam hi. Zong thu zong kinial thei mah ding, thu zong kikum thei mah ding. Ahi hang mudah ngiat lo. Tua thu a kithutuak lo hi bek in ah mundangte it veve, mundangte pangkhawm veve, kibatnate pangkhawm veve. Tua hi ci-in ah i phawk ding ah deih ing. Topa Jesu in bang na ci a, na galte na it un. Ki-it ta ding hi hang ei Zomite maw. Ki-it ding hi hang. Ei tunga hong mawh om leh mawhmaisakna pia ding hi hang. Tua ciang mawhmaisakna a nihna bang hiam cih leh piakkhiatna hi. Love is forgiving and giving. Itna i cih pen mawhmaisakna le piakkhiatna hi. Lai Siangtho mahmah in ah, ka sanggampa it ing, it ing ci-in ah, khuadampi khat puan na piak kei leh tua itna bang hiam ci-in ah, Johan masa lian 3 neu 16 pan simsuk leng om ahi. Pasian in leitung mite hong it ing ci-in ah, a tapa hong pia kei leh a itna bangmah hi lo ding. Pasian in leitung mite hong it lua mahmah ahih manin a tapa khat bek hong pia hi ci. Itna pen piakkhiatna hi. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni-in ah Zomite in ah midang khat peuhpeuh tungah Pasian a ding ahi zongin a cimawh tavai ei sangah niam zo, hua tengah bahsap ding nei pak lo, nitak an lei nang nei pak lo khat peuhpeuh nang na neih leh piakkhiatna kipan ding hi hang. Itna pen piakkhiatna hi. A nihna ah, hih pen zong gen mun pia in ei mi lakah ahi zong lah a kizui lo pen khat in mun, tua bang hiam cih leh kipumkhatna. Kipumkhatna pen Pasian zia hi. Johan lian 17, a neu 21, 22te ah, Topa Jesu in thu na ngen ngeungeu in, Topa aw, Pa aw, nang le kei pumkhat hih bangin amaute zong pumkhat a suah nading thu kong ngen uh hi. Sanggam u le naute, ei mite pen kipumkhat nading haksa a sa mahmah minam hi cih ciat hiang. Dahhuai mahmah. Kipumkhatna i neih mateng mualsuak lo kha ding hi hang, tua pen phawk nading. Kipumkhatna ah tha om hi. Thuhilhsia lian 4 a neu 9 pan 12 man lo ci. Mi nih hi leh, mi nih lumkhawm leh khua lum. Mi nih omkhawm leh khat a puk teh khat in ah domto thei, kaito thei. Tua ciangin ah khau zang thum kihualkhawm pen kisutat zo lo hi. Kipumkhatna ah tha om. Tuni-in ah KL ah Malaysia ei Zomite tam mahmah. Ei sangah tawmzaw minam pawlkhat zong. Ahi zong ei pen kikhenna dan tawmtawm hau pian in ah, tua minam ei sangah tawmzawte sang peuh in ah i tha a hat loh zawkna mun om tuak ei. Bang hang? Kihualkhawm lo. Kithutuak. Tuni-in ah kithutuahna nakpi taka i bulphuh dingin ah deih ing. Saint Augustine kici biakna makaipa in bang na ci hiam cih leh, in essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things, charity. A khiatna bang hiam cih leh, a thupi mahmahte ah pen lo kithutuak ding. A thupi luat kei bel suahtakna kipia ding. Tua ciang na khempeuh itna tawh sem ding. Sanggam u le naute, Zomi Nam Ni cih khawng, Khuado cih khawng, ei Zomi ta dinga ni teng laka thupi pen hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni bawl cih khawng, Khuado pawi bawl cih khawng, essential a thupite hi. Tua ahih manin ah tua munah Zomi bup i kithutuah ding thupi hi ei. Kipawlna tuamtuam Zomi lakah hau kha ni. Zong hoih lel ci ni. Ahi zongin a thupi mahmah pankhop dingte ah i pankhop siam ding. Ei a neuno khat ah i kithutuah lohte tua a dang teng khempeuh zong kithutuah sawm lo pongmawk. Tua peuhmah i phiat ding thupi ding hi. Zomite kithutuak ta ding hi hang. Kithutuak ding cih ciang a ning a tawng a kibang kim ding cihna hi lo. Unity is not uniformity maw. Uniform silh a kibang lenlan kei cih hi lo ahi ve. A ning a tawng a tuamtuam i ngaihsut ziahziah tuamtuam om mah inteh. Ahi zong a thupite ah pangkhawm ding. Tua pen hong thupi ding hi. Tua ciangin ah kithutuah theih nadingin ah nambat khatna ah adjustment maw, kisan kawikawi theihna. Kawlte pau leng a pi a yu neih theihna thupi hi. Nupa nangawn maw, kimang kawikawi loin kei a bek ci lehang kum khat kiteng zo ding mi tawm mahmah ding. I zite thu zong i man hun om, i pasalte thu zong i man hun om, hi sa ta kei leng i man hun zong om. Tua ciang bekah kipawlkhop theihna, nupa innkuan suah theihna om ahi. Tua ahih manin ah minam vaikhawngna khat peuhpeuh ah zong ei a lian ahi lo hangin ah kisang kawikawi thei phot lehang tua panin ah kei a i cih teltal den peuhmah le bel cikmah in ah kipawlkhop theihna, kithutuahna, kipumkhatna om ngei lo ding hi. Adjustment maw. Nambat nihna ah uat luatna peuhmah pel ding. Thuhilhsia a lian 7 a neu 18 ah Solomon kumpipan bang na ci hiam cih leh, Pasian a kihtate in ah a uang lua limlim pel hi ci ngiat hi. Tua ahih manin hih lai munah na khat peuhpeuh uang lua mahmah khengval lo ding tua thupi. Gentehna in ah Zomi ka it hi, Zomi nam it ing, hoih lua, it ding mah hi. Ahi zong Zomi it lua kinei in ah minam dang khempeuh muhdah sawm, tua pen a uang lua hi ta hi. America gam a kipawlna khat pen KKK kici, Ku Klux Klan kici hi. Tua pen pen vun kang, mi kang taktakte kipawlna hi in ah, tuate in bang ci hiam cih leh white supremacy. Mi kangte pen leitung mi khempeuh lakah Pasian in a dangte sangin sangzaw hong bawl hi ci-a a um ngiat uh ahi ve. Tua ahih ciangin mivomte khawng simmawh, Asia lamte khawng simmawh, thu om lopi a mu uh a leh vuat that. Tuate in pen amau mikang minam it hi mah ahi ve. Ahi zongah extreme a uang lua mahmah a it uh ahih manin ah minam dangte muhdahna suaksak lai zang uh. Tua ciang hoih nawn lo. Tua ahih man Zomi i itna ah, Zopau Zogam i itna ah midangte galbawl ding cihna hi lo hi. Tua ciangin thu khat peuhpeuh zong en kim thei a, uang lua mahmah a, bang hiam khat a kihkhak leh maw, tua pen that nuam pah kei cih bang liang lungsim i neih loh ding pen tua thupi ding hi. A sawn ya ua di maw. Tun ISIS i cih, Taliban i cihte khawng Muslim mah hi lel ahi ve. Ahi zong moderate Muslim, Muslim hoih mahmahte pen hoih hi lel e. Ahi zong tua ISIS te khawng in ah Muslim lo khempeuh hihte pen bel dawi biate thah mang ding cih pen amau tup hi dih mawk ahih cianga bangmah mawhna om ta kei leh amau updana um lo a Muslim dangte mah zong a thatthat mai uh ahi. Tua pen extreme. I Zomi itna ah zong tua bang dan i tun khak loh ding pen thupi ding hi cih tuni in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah a tawpna lam nawh to pian ni in ah Zomite i pu i pate thuman minam hong kiciamteh hi. Mangkangte in zong thuman hong ciamteh. Mangkangte nguk lai-in maw. Tua ciangin ah sangmang hong pai masa Carson bangin ah a Shu Chinte lakah a sep lai-in hih Zomite pen a kiam a, a kim a pam a midang namte tawh kibang kei. Thuman uh, muanhuai uh, citak uh ci-a hong ciapteh hi. I pu i pate a theitelte peuhmah in thuman minam hong ciaptehsak hi. Ahi zongin ah tuhunte Zomite i kim i pam hang hiam bang hiam kithuman nawn lo. Zuau lampi kitawn ta. Zomite kia zong kei. Leitung in ah thuman pan zuau lamah kalsuan ta. Ken nidang America gam bang thupi sa mahmah e. A thuman minam nak thuman lo hi ven, zuau bekbek na hi ka theihtheih leh. Tuhun deuhdeuh ciang hi. Tua ahih manin ah thumanna ei khangthakte in ah zam kik ni. Thuman in gamta ni. Pasian mai, mite mai-ah thuman sawm ni cih tua nakpi takin a hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah a cing minam i hih ding maw. Pasian in ah tapa khat bek a nei hong pia, tua a tapa tawh na khempeuh hong pia thuah zawm ah a lian 8 a neu 32. Pasian cing mahmah hi. Paunak a lian 11 a neu 25 ah a cilte zawng semsem ding a, a cingte hau semsem ding hi. Zomi hing na cih leh tunin cit ding kisin in sanggam u le nau. Cit ding kisim ngiat ding hi. Pasian thupha sangte pen micingte ve. America te cing mahmah ngei uh ahih manin ah leitung a gam hau pen a suak ahi. A galte nangawn a na vang gam hi. Kisai lo pia mi a huhuh a huhuh keite uh ahi ve. Thuan Pasian in thupha pia. Tulaitaka leitunga mihau pen pawla pa, tawlkhat sung mihau pen a om den Bill Gates bang. Tunai mahmah hi coronavirus tawh kisai bawl nadinga million, US dollar million 100 pia hi ve, zan deuh mahmah. Million 100 tawm lo hi. Tua bang dana a piak a zi tawh amau foundation nei inah, Melinda Gates Foundation tawh pana billion tampi tak leitung mun tuamtuam a diakdiak inah pilna lam le cina damna lam a dinah tampi tak na hawmkhia uh hi. Tua ahih maninah Zomite zong thupha i san nop leh cing photphot ni. Tua hong hanthawn nuam ing. Pawlkhatte inah cit nadingin hauh kul a sa hi ve. Hauh kul masa lo, i neih sunsun pan cing ding. Tua pana Pasian a kilawm bang khangsaksak ding inah i hauh le zong hau ding. Korintu nihna a lian 8 le 9na en leu cin, Macedonia gama thu um mite sawn cih taka zawng ci ve Paul inah. Ahi zonginah Judah gam Jerusalem a kial a tunte, tua thu um mite huh nuam lua mahmah uh. Paul inah amau zawngsa lua in a huhna uh la ngam lo. Tua ciang amau bang ci, ko zong hong kihelsak ta peuh un ci a leh nget uh hi. Tua ahih maninah cit i cih pen lungsim inah neih man hi lo. Tua na neih zah tawh a kicing thei lua hi sanggam. Tua ahih man tunin cit kipan in. Ringgit 1 na neih leh tua pan cit kipan in. Tua citna tungtawnin Pasian nang thupha hong pia ding. A cingte hau semsem ding hi. Tua ciangin ah sanggam u le naute, tu laitakah ei amteng, Malay amteng bek zong hi lo, leitung bup a om Zomite in ah mailamah Pasian in thupi a sak pilna mah thupi sa ni. Paunak a lian 4 a neu 7 ah pilna thupi pen hi. Na neihsa khempeuh na bei lawh zongin pilna zong in. Solomon in ah Pasian tungah pilna a nget ciang Pasian nuam hi ci mawk hi. Pasian nuam lam mahmah ahih manin a nget loh hauhna, minthanna, vangliatnate zong pia hi. Hauhna na ngen leh pilna pia het lo ding hi. Pilna a nget manin ah hauhna pia. Tua ahih manin sanggam u le naute, Zomite in tuni in ah hauhna lunggulh masa kei ni. Vangliatna a tuamtuam, minthannate lunggulh masa kei ni. Pilna lunggulh leng tuate Pasian in hong piak beh ding hi. Pilna thupisak ta ding hi hang. Pilna tawh kisai in ah ei Zomite in ah sum le pai thupi sa in ah, i lawmte in pilna thupi sa ahih manin ah, gam thumna tung ciatciat amau sang peuh na kahkah in tu-in amau mipil pipi tampi tak om ta. Ei pen tua banga gen ding kitam nai lo, kiom nai lo hi mai. Tua hang mahmah in i mailam pen dahhuai simsim ka sak tua hi. Pilna thupi sa ni. Pilna bulphuhte Pasian in thupha pia hi. Tua ciangin ah hih leitung gam 40 ah i kithehthangna pen Pasian geel ahih manin ah a thupi penpen, the presence of God, Pasian ompihna tawh i nuntak ding tua hong hanthawn nuam ing. Mosi Pasian in ah, Egypt ah va pai inla ka mite Pharaoh khut sung pan va lakhia in, a cih leh Mosi in bang ci? Who am I? Kei kua hi peuhmah tua bang sem ding sawl na hiam ci. Tua leh Pasian in bang ci? Hi kei ve aw Mosi, nang a pau zong a thei, nang a pilna sang pen mah hi ve tawh na ci peuhmah lo. Bang na ci a? I will be with you. Nang tawh hong om ding hi, piang ding hi ci ahi ve. Sanggam u le naute, tuni-in na vai bang Pasian hong ompih leh piang ding hi ci a. Nang pil kul kei, nang siam kul kei, nang kipeizawh kul kei. Pasian tawh na om hiam? The presence of God, Pasian ompihna na nei hiam? Tua mahmah tuni-in ah i ngaihsut dingin a deih. Joseph a ute in zuak, Egypt a tun ciangin ah pau theih lohna, a pau zong thei lo, ngeina zong thei lo, tangval no khat. Ahi zongin ah Piancil a lian 39 a neu 2-na ah, Joseph Egypt a tun ciang Pasian in ompih ahih manin ah mi maipha ngah. Tua leh thuman lopi a thong sung tung. Thong sung a tunte zong Pasian in ompih ahih manin ah Piancil a lian 39 a neu 20 pan 22 ah, Pasian in ompih, God was with Joseph. Ahih manin ah thong uk mangpa maipha ngah. Tuni-in i kisaipih khempeuh i maipha i ngah nadingin ah Pasian ompihna tua thupi hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ahih man sanggam u le naute, Zomite kisap, tu laitak Zomite kisap bulpi Pasian ompihna. Ni khat ni ciang gam thumna na tung uh zongin, America na tung uh, Aussie na tung uh, Europe gamte na tung uh zongin, Malay na ciam na om suak uh ahi zongin, Kawlgam ah na hong ciah uh ahi zongin ah, Pasian tawh na om nak uh leh phazo kicing hi. Koikoi na tung uh zongin, Pasian in hong ompih kei leh tua tengah gualzawhna le thupha om lo ding hi. Pasian ompihna ah gualzawhna le Pasian thupha om hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, lungkia kei un ci-in hong vaikhak nuam ing. Joshua a lian 1 a neu 9, Joshua kiang Pasian bang na ci? Lungkia ken, lau ken, nang tawh na paina peuhpeuh ah kong om ding hi ci. Tua ahih man tuni a hong kikhawm hi teng a Zomite, hong kikhawm lo Malaysia Zomite, leitung mun khempeuh kiuliam Zomite aw, Pasian tawh na pan nak teh lau ken, gualzo ding hi teh. Nate nang deih bangin ah zan khat zan nih thu, kum khat kum nih thu in zong piang khol kei kha inteh. America sang kah dia ka kithawi in ah, sum bang na, family tawh nei zongin ah, direct a visa tawh America student visa tawh pai cih tak aw a kitheih ma hi in ah. Tua ciang India pai to. India tawlpi khat om. India gam mi suak, India passport siau, tua pan a India pan a American visa siau. Inn pan ka pai khia zong kum khat le lang cia America tung kai. Teng pan a khe tawh kipan a khe ngiat. Lamka laksakna tampi tak om. Ahi zong ka lungsim tawng hih pen Pasian hong deihsak, Pasian in hong ompih hi cih tel lua ka hih ciang lungkia vet lo in ah, Pasian in zong hong ana phial in hong tangtungsak e maw. Pasian ki-ana sak le lo thu ngen ngen mai uh. Meigongnu thukhen mangpa in ana hel ta in ah nawngkai e ci a thu a khensak mah bangin ah, Pasian ompihna nei peuh leng Pasian hong tangtungsak. Calcutta ka om lai bangin ah sumbawlte hong pai zelzel uh in ah, a hai pianpian hong sa uh ahi ve. Sum le pia khat zong nei lo. Amau kha teh dawh a om hi mai kai ve. Ciah kik nang sum nei lo le kidongsak, sum kidong in ah, a ciah nading vaihawmpih ni cih kha kei thei lo pen a kikumkum. Tuang nung gen uh ciangin ah, ei ang ken awlmawh kilkel lo e, hih pen tangtung ding cih ka lungsim khat Pasian theihsakna nei kai. Pasian in a lam taka passport ngah nang, visa ngah nang, an nek tui dawn haksat hun zong om mah, ahi zong Pasian puksisak lo. A tawp nang tangtungsak ahi. Tua ahih man tunin sanggam u le naute, na vaite uh, gam thumna pai nading vai zong in ah, na nasep zon vai zong, bang ahi zong UN khat, vai khat peuhpeuh, no deih bang lianin zong piangkhol kei khanteh. Lungkia kei un, Pasian tawh om namna kua le hun khat ahi kei, hun khat in ah Pasian gualzawhpih ding hi. Topa minthang hen. Tua nang gel bang lian a hong pian kei leh Pasian in a hoihzaw khat hong pia ding hi. Topa minthang hen. Lai Siangtho sang kah ding a ka gelcil in ah, ka lawmte pawlkhat India na kah khin ahih man India kah ding gel kai ve. Tua India ka kah theih nading a vaihawm toto in ah, nih vei thum vei Lamka bang pai kei in, ahi a kei a teng piang thei pak het lo e. Lamdang sa pia. Ahi zong thu nget behbeh tua le a lamdang taka kei mang mat loh zong ka nget bek loh. US a sang kah theih nang Pasian hong hong mawk e. Baih lam taka bel tung lo, ahi hang tung. Pasian in ah India sang ka kah sawm a hong piansak het loh pen kei a dingah a hoihzaw America pai ding na nei gige ahi. Ahi mana tua India tangtungsak lo. No zong tua bang om lo ding hi tunin. Na gelna uh pawlkhat no lamet bang pai khol het lo ding. Na lung uh kia ding a bangci le Pasian ka thungetna hong dawng kei sia. A bangci mawk hiam na cih uh na tampi takte thu ngenin ngak in ah ngak toto le uh cin, Pasian in tua na nget le na gel sangah a hoihzaw thamtham nang a dingin koih ahih manin tua pen hong pia lo hi. Tua a hoih hong lah ni hong tung ding hi. Tua ahih manin ah ngak in ah lungkia lo ding hi hang. Zawtah kum 13 kim, kum 17 a phak a, a uten zuak, kum 30 teh Egypt gamah wunzi thoh suak, kum 13 sung ngak hi. David zong kum 13 khawng a sathau kinel lai kumpi ding a, kum 30 teh kumpi suak pan, kum 17 ngak hi. Tua a ngak sung nuam taka om cih bang hi lo, Saul uh kumpipa in thah ding a zong thapai, delh thapai. Ahi hang a tawpna Pasian in tangtungsak. Tua ahih man Pasian tawh na omna kua le bangtan vei ngak ta leh, bangzah tan haksa ta leh, a tawpna Pasian gual le lo ahih man no zong gual le lo ding hi sia. Pasian masak ding hi hang. Ka tawp nadingin ah thu thum hong vaikhak nuam ing. Thu na nget uh ciangin Pasian hong itna le hong deihsakna tel mahmah ding hi hang ci. Pasian in kei a ding hong deihsak mahmah, hong it mahmah Pasian hi ci i phawk ngeungeu ding. Mate lian 7 a neu 7 pan 11na, Topa Jesu in ah, note lakah pa ahi khat in ah na tate un mo hong ngen le suangtum peuh pia a, ngasa hong ngen le gul peuh a pia ding kua om na hi uh hiam? No mawh neite nangawnin tate tua zah deihsak na hi uh leh, a hoih mahmah vantungah na Pa uh note hong deihsak zaw thamtham lo ding ahi hiam ci. Hih tengah pa bangzah i om tam? I tate i deihsak dan thei ding hi veu cin maw? Pa i khitte ei a ding cih bang kingaihsun khol lo hi. I tate a ding kingaihsun ta hi. I tate a pil pen, a siam pen, a gina pen, a cidam pen hong hih ding ki-ut ahi. Ei piak theih hileh a hoihna khempeuh kipia nuam. Ei hang mihing hihte en pia zo lo, pia thei lo. Vantunga mawh, ei mawh nei gina het lo khat in i tate tua zah deihsak ngeungeu ci leh, Vantunga itna Pasian in ei a ta Zomite hong nak deihsak lo ding hi ve aw, sanggamte aw. Tua ahih manin ah Pasian itna, Pasian hong deihsakna telkhial kei ni. Hong deihsak hi. Kei mahmah Pasian in ah a ta hong koih, hong deihsak pa hi, hong deihsak nu hi hong cin tuni in ah Pasian itna, Pasian deihsakna phawk ding hi hang. A nihna ah Pasian vangliatna, Pasian sepzawhna peuhmah lunghiang nei het lo ding hi hang cih tua hanthawn nuam ing. Piancil a lian 18 a neu 14 ah, ta nei nute a cih ciang Sarah kum 90 pha in ah um lo. Nui ahi ve. Tua ciang Pasian in bang ci, bang hang Sarah nui hiam? Pasian adingin a haksa na khat beek om hiam? Luka lian 1 a neu 37 ah, vantungmi Gabriel in ah Mary kiangah, gai ni teh, ta nei ni teh cih teh, Mary in bang ci, kei nungak siangtho bangci gai theih ding ka hiam a cih ciang ah, Gabriel in bang na ci, Pasian tawh a piang thei lo na khat beek om lo hi. Topa min thang hen. Tuni in na dang bangmah tawh na ciah kei uh a leh zong, Piancil a lian 18 a neu 14, Pasian ading a haksa om lo. Luka lian 1 a neu 37, Pasian tawh a piang thei lo na khat beek om lo. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni in ah nang lam khat beek om nawn kei ei ka vai bel na cih laitakin ah, Pasian in lam tulza nei lai hi. Topa min thang hen. Pasian ading a haksa na khat beek om lo. Pasian in nang ringgit 1 hong piak ding le ringgit awn 1000 hong piak ding ama adingin a baihna kibang hi ei. Haksa peuhmah lo. En Pasian pen pua zawng pian a tua ding a tam bang i ngette a na pian veng maw. Pasian ading na haksat tuak lo hi ei. Gam thumna tun nading lampi hon ding cih khawng Pasian ading na haksat lo, lo ding hi ve aw. Mite lungsim, kumpite lungsim a khut sungah koih pa hi ve. Tua ahih manin ah tuate um taktakin thu ngenin ngakin Pasian deihzia in nungta leng, Pasian in nang geelzia zong hi kha inteh, nang geelzia lo zong hi inteh, a hoih penpen in nang adingin hong piangsak ding hi. San Tuipi a khenpa, Jericho khuapi ot bek tawh a puksakpa, mi tan nih awn nih gamlakah kum 40 a vakpa, Siamazih khuapi a kial a tuna zan khat thu a, an nek tui dawn kicing tak dingah vaihawmsakpa, mi 5000 a vakpa, tuni-in Zomite Pasian, nang Pasian, kei Pasian hi. A vangliatna kikhel lo, hong itna kikhel lo. Tua ahih manin ah tuni-in um in ah Pasian vangliatna, Pasian sepzawhna umin i kalsuan ding hanthawn nuam ing. A tawpna ah Pasian pilna. Pasian in nang ading a hoih penpen thei hi. Isaiah lian 48 a neu 17. Nang i Topa Pasian hi ing. A hoih pen, nang ading a hoih penpen hong hilhpa le na pai nading lampi hong lakpih pa hi. I am the Lord your God, who teaches you what is best for you, who directs you in the way you should go. Pasian in ei ading a hoih penpen thei. En thei lo, a man thei. Tua ahih man ka gen mah bangin ah, ama zia muang un. Ama sepna ngak un. Nang zia tawh nang pian kei leh Pasian zia hoih zaw hi. Nungak tangval pawlkhat lawm khawng ngai in ah, a lawm ngaih cil khawng tawh kikhen teh a si zo ding peuh kisa mawkmawk e maw. Leitung nuntak man nen kei cia, amau le amau kithat nangawn om e. Tua bang mawkmawk ding hi lo. Tua na kipelhpih nu tawh kiteng lecin nang nop loh lo ding Pasian in thei ahih cianga, a hoih zaw lo mahmah khat na ngah nadinga tua tawh hong kipelhsak hi lel in ah, Pasian in na thei lua e. Tangvalte mah, nungakte zong tua mah hi. Na ngaih mahmah tangval pawlkhat pen hong nusiat mawkmawk le praise the Lord ci lel uh. A hoih zaw lo mahmah khat Pasian nang a dia koih ahih mana, nang a hi lopi khat na ngai kha mawk hi lel maw. Tua mah bangin ah i vai tuamtuamte zong tua hi. En a hoih lo zaw khat peuh deih masa hamtang kei e. Pasian in a hoih penpen hong pia nuam ahih ciang tua pen hong pia lo. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian zia, Pasian a hoih pen thei cih upna tawh Pasian a dingin ah ngak lehang, thu ngen a i hih pen supna cih om ngiat lo. Pasian deihna tawh kituak a i ngetkhak le la tua mah kingah. I ngetkhak kei le la Pasian a hoih zaw hong pia hi zia. Tua hi manin ah Zomite in a nungta Pasian nei i hih manin ah amah muang un. Ama kiangah thu ngen un. Ama awi, ama thupha piaktak dingin ah nungta un. Tua hileh ni khat ni ciang i Zogam hong tang ding a, Zomite i gengen i saksak bangin ah Pasian thupha sang, Pasian thupha sang bek zong hi lo, Pasian thupha zek, Pasian thupha hawm minamte suak ding hi hang. Topan eite mimal khat ciat ahi zongin ah tua thugenna a za a kuamah peuh le leitung kiu li a om Zomi khempeuh a lamdang takin hong kalsuanpih henla, eite i muh theih loh, lamen ngam loh thupha tawh hong tuam henla, ama minthan nadingin ah a zah tampi in ah hong zang ta hen. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen.